Mr. Igbo, for my report, you guys got married last week Saturday. Congratulations. She's 6 months pregnant. Jesus! The hospital have gift for you. Ragadi, ragadi. Come on now. Hey, Mr. Ree, Mr. Ree. Oh my God. Young girl, you are pregnant. You don get belle. As small as you are, rod go come, you go open leg. Stick go come, you go open leg. Even needle go come, you go open leg. Wetin, you be dog? And you. Jesus is Lord.